Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang, manang di dia pi hamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hata ni tuhata na gabi jamita di minggu pasapulutuluhon dung Trinitatis di tanggal 10 September 2025. Imahatan itu hata na tersurat di Lukas 15 ayat 10 sada rodi ayat 32 dohot topik ni minggu las niroha di hamumulak ni anak nama gue, sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Ujahama dihita, tapai hutiuk ma di bagasan rohat tabe, sonoma di dok hatan itu hatta. Jalanin nama muse, adong ma dua anak ni nasahalak, gabe di dok siang gianima madok amana. Amang lehon tuau sinamot, manang sedia to hapi. Jala di sagi homma tu nasida panamotani. Dakpola piga dan nari di papungu siang giani masa luhutna. Dungi lahoma tulua na daw di sima di paswasaihon sinamotna paulului hisapna. Dungi di pasuda saluhut nai, dung di pasuda saluhut nai masama haleopotir di nasaluati. Jadi dohok maibana mamukarapar. Jadi lahu maibana mahiadu tu sada halak pangisi di luati gabe disuruh maibana tuladangna marmahan aka babina. Di sakapirohana do mangguhi butuhana lakati iddahan ni babii alai dangadong na mangalehos satu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak di gaji damang akan nalubiad di iddahan angguau mate ma aturaparo dison. Hehe nama au lahoma dapoto damang dohonok kumatu ibana ali amang namardusa dua tu banua gijang nang do pakko. Dang tama beau guaron anakmu. Bahim ma au songon anak gajiam musada. Jadi hehe ma ibana manopot amana. Alai daudu pe ibana nunga ditatap amanai ibana. Jadi asi marohani i marnida ibana hatok maditomu. Dihaul jala diuma gabe ninna anahima madok ibana amang namardusa dua utu banua gijang nang do pakko daktama biau guaron anakmu alai ninna amaima madok na posona harubua kamuma ulos na dumenggan salini hamu maibana titim maleho kamu tu tangan na do sipatu tupatna. Jala buah kamu ma anak nilobu na pinamok mohi potok kamu mai naing manga kita marlas ni roha. Ay naung mati do anak kon gabi mangulu naung mago ibana gabi jupang muse. Jadi mamuka marlas ni roha manasida. Alai diladang doanggo anak na si haha ani. Jadi dinaroi bana dumonok tu bagasi dibigi ma ede dohot parhinaluan. Gabi diju masahala na poso di pamana ma manang dia na masai jalanin naima madok ibana nunga ruanggim jadi dipotong amang mudo anak nilubu na pinamok moki alahipas ibana mulak alai pangari masom ma ibana dang olobongo tujabu gabi ruar ma amana mangapoi ibana alai ninna ma mangalusia manai nasaileling hupaulului ho dang dung hulaosi patikmu dakya dileho ko habing sada tuau asa marlas ni roha au dohot akadongaki. Hape disiru anak mi na mamundut sinamok mi rap dohot buru-buru na jahat gabi disiat todo di ibana anak nilubu na pinamok moki. Alai didok matu ibana anaha toktong doho rap dohot au jala dihodo sasude na diawi. Alai patuk do pamasaw las ni roha dohot pariyayayon. Ay naung mate do anggimon gabi mangulu jalan naung mago do ibana gabi jupang. Ima hatani tu hatta. Akamang do tamuy na nami isido pihita nasuhiya mabigi carita tarimot tu anak na magoon.
Kupikir nunga sudah hita, hea mabigi beritahu nate. Mamukasian sekolah minggu, nunga saya dipatu bigi hon itu hita, taringot tu anak na magwe. Jala memang ceritaon, maksudnya cerita taringot tu anak na magoon, nunga gabe inspirasi tu torop halak. Manang napiga, boy ni catak rupani di son na terinspirasi, sia ceritaon gabe muncul aka lagu dohot aka cerita na menarik. Misalnya tatadda do penyanyi cilik na jolo di tahun 1997 ni Natasha Nikita na lebih dikenal warna si Nikita ate. Jadi arong do sada ede na hea de honi bana jala mungkin ibana do mencipta honi ada ampun Bapa bagimu. Jadi edeon bercerita sian turpukol. Ima jorupani sada na gabe terinspirasi. Na padua hon adong na marguar si Andre Gide sahalak sastrawan Prancis na terberita. Heado ninna ibana manurak drama taringot tu anak na magoon. Hollywood heado tong mabahen film sian ceritaon ima na berjudul The Prodigal Son. Molo ta terjemah hora anak yang boros. Tutuna perpudi ba buku edetayate di buku ede nomor 177 na berjudul Sai Mulak ima nani surat nisi William Howard Don di tahun 1910. Edeope molo taide honon sahira nalungud do rupani jala olo do pitor ro ilu mabigesa. Mungkin godang dope na terinspirasi sian ceritaon. Tentu suku-suku takamang doho tamunang buasa gabe sumber inspirasi ibana. Buasa gabe godang terinspirasi sian ceritaon. Tentu alusna ala sisi ke manusia ataido na binaritahon na diberitai. Audo na ni ceritahon na disi. Hamudo mungkin na binaritahon na disi. Arong dokan nasongon siapudanon dan apala di babua guarna alai adong ma dua anak ni sada ama. Jadi itor di jalo siang gia ni marupani perbagian di pasuasai homa ima beritai rupani nataja. Dungi muse dung di jalo mamitur mogap dang diboto tu dia bahenonna. Akhirna gabi habis so tarboto-boto. Buah arong do hita nahya mengalami songoni. Na patuluhon hita dokan na olo manol soli dung masa manang dung terjadi. Atik pe nunga say didok unang sumol sol dipudi dada si paingot na suada. Ia suai peribahasa Indonesia nama dok sesal dahulu pendapatan sesal kemudian tiada gunanya. Ngata botui alai jok do hita manol soli dung terjadi. Dus rupani songon anak nama goon. Hita dona olo membuat keputusan bodoh jalan na olo mangulahon nama bagen marah tu dirita sadiri. Persis songon anak nama goon. Hita dona olo jolo diulahon asa dipikiri. Dada jolo dipikiri asa diulahon. Hita doikan. Jadi persis songon anak nama goon rupani jolo diulahon baru pe dipikiri. Dang jolo dipikiri asa diulahon. Hita pera, heado bertindak bodoh songoni. Jala lau sita dona olo, jala na mampu bangkit dari kejatuhan kita sendiri. Lapatan na dakolan na manol soli hadabuani. Taboto, alai mampu do hita muse hehe sian hadabuat tay. Dos songon anak namago orrupani. Duksa dari bana ngamadabu tudosai jala nunga salai bana. Akhirna manol soli ma ibana ido ibana mula nama au tu bagas ni damang inna ibana. Ido sasitong na nabi naritahon na dicerita di anak nama goon. Jadi sisi kemanusia ataido na binaritahon. Alania kamang doho tamuinang unak pola buru-buru hita manalahon manang menghakimi anak nama goon. Sotuk-sotung audui anak nama gue. Sotuk-sotung hamudui anak nama gue. Nasai mangarajumi dirina umalo jala sumitong. Sai tarajumi do ditoruni akal tasude
akadongatai ditoru ni parbinotuata. Hape tanpa tasadari hita do najujut mangulahon tindakan-tindakan bodoh na mabahen marah tu dirita sadiri. Hamo kadongan di sada sisi boy sajo duminggat dope manang lebih terpuji dope anak namagoon sian hita. Bahasa tadok songoni ayang bu anak namagoon sadar do ibana di hawoto onai di okuido hawoto onai sadar do ibana pabuan naung madabu ibana tu dosa. Kemudian berupaya do ibana hehe sian hadabuan nai, sian hasalaan nai, sian dosa nai. Dan pada akhirnya diputuson ibana mulak tu jabune amangna. Hape hita jujur dak sadar hita dang mengakui hawotoon terus merasa na malo dang olo disalahon selalu berupaya cari kambing hitam lapatanna melemparkan kesalahan ke pihak yang lain. Itu kan na cari kambing hitam dang olo rupani disalahon alai saya menuduh halak manang menuduh na asing na salah. Hita dona olo sudah jatuh ditimpa tangga pula. Dang mernamuba, dang olo bertobat, dang olo mulak sian hajahaton nai. Jangan-jangan lebih baik dope anak nama gue sian hita. Hamo kadongan imajo nabui taida rupane sian anak nama gue. Alai sedanari nama cai menarik siat turpukon ternyata radido bapak nai majakon hamu mulak ni anak nai. Jadi dang holan hamu mulak ni anak nama gue nagabe puncak ni ceritaon alai haradion ni bapak nai haradion ni amanai majakon anakna nama gue. Ido berita nama cai menarik musesiat turpukon. Ido na luar biasa. Boy do nuaing akamang doho tamuinang tabayakon nunga burju rohani siapudani mulak musetu jabuna. Ditanda dirina, disadari nunga salah ibana. Sadar pabuan namar dosa ibana. Hape dihisu bapak nai pituni jawi. Songo dia malungun ni rohani anak nai. Betapa sedihnya perasaan si anak yang hilang itu sebab bapaknya tidak mau menerimanya kembali. Jadi tabereng do di akhir ni turpuki soi nama rupani suguni rohani hahanai dung marlas ni roha bapak nai manomu-nomu geleng nai. Au nasalilingon habik pesohya di potoko ninna ibana rupani. Hapion ni ngasusah ho di bayi anakmu, ngasusah ho di bayi ni di bayi kodo pe musia marlas ni roha di potoko hulbu lubu namok musia di bana ninna si hahani rupani. Au sugari adong ma na songoni maksudna songon anak nama gue di tonga-tongata. Nunga olo anak nai, nunga olo anahi misalnya mengakui hahuranganna, nunga olo meninggal hon hajahatoni. Hape dang radi bapakna manang natorasna majakosa. Sayang naya te halu jauh ni dek denaki. Ngaolo ibana rupani mengakui kesalahanna, mengakui dosana. Alai dangolo bapakna, dangolo natorasna macalo. Iru nau ngeri ate. Alanido turpukon dang marujung olak ni berita penyesalan ni anak nama gue. Happy ending na ima, bapaknya bersedia menerimanya kembali. Dijakon bapak nai do ibana muse mulak. Sian nadau dope di ida bapak nai nau mulak anak nai mamitor di tomu-tomu do macai dingkan. Didok muse asa diparade ulos na dinggan. Dibahit titit tu tanganna doho sipatu tupakna. Didok dope muse asa dipotongi anak ni lubu na mokmok bahen si panganon nasida asa marlas ni roha nasida. Hamu kamang doho tamu ina nami lubi sianima nang las ni roha ni tuhatai majakon akan namanol soli dosana jala na olo mulak meninggalhon hajahatonna. Radido tuhatai majakon hita. Sai di pai mado hita adiga kita olo mulak. Jaladung mulak tomu-tomuan ni Tuhanido hita. Patupauna las ni rohata. Pasikopota, pasikoponna
las ni rohatta. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam dahubigi hami say pasu-pasu homay asa di perbuihok katami perbuina dinggan perbuina tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.